Республикӑмӑрта спорт аталансах, ҫӗкленсех пырать. Ача сачӗсенче, шкулсенче тата хула урамӗсенче ятарлӑ спорт лапамӗсем ҫине-ҫинех уҫӑлаҫҫӗ. Паянхи кун та ахаль иртмерӗ. Шупашкарти пӗрремӗш номерлӗ клиника больницин картишӗнче пысӑк спорт лаптӑкӗ уҫӑлчӗ. Больницӑна сипленме килекенсем тата кунта тӑрӑшакансем ҫакӑн пек парнене кӗтмен те. Процедурӑсем хыҫҫӑн уҫӑ сывлӑш ҫине тухса ку е вӑл тренажер ҫинче кӗлеткене хускатни ҫӗнӗ сывлӑш вӑй парать. Ҫӗнӗ спорт лапамне уҫмашкӑн Чӑваш Республикинчи сывлӑх сыхлав тата социаллӑ аталану министрӗ Алла Самойлова килчӗ. Вӑл сывлӑха тӳрлетме килнӗскерсене палатӑсенче мар, уҫӑ сывлӑшра спорт лаптӑкӗсенче вӑхӑт ирттерме сунчӗ. Унсӑр пуҫне тухтӑрсене час-часах ӑмӑртусем йӗркелеме тата кашни пульницан хӑйӗн спорт тумӗ пулмаллине аса илтерчӗ. Спорт лаптӑкӗ пӗтӗм картише сарӑлнӑ. Кунта нумай функциллӗ тӗрлӗ спорт вӑййисене вылямалли ятарлӑ лаптӑксем. Пӗри волейбола вылямалли, тепри футбол мечӗкне тапмалли симӗс кавир сарнӑ вырӑнсем. Паян шӑп та лӑп кунта пӗрремӗш спорт ӑмӑртӑвӗсем иртрӗҫ. Шупашкарти пӗрремӗш номерлӗ клиника больници хулари стоматологи клиникипе тупӑшрӗ. Хӗрарӑмсем волейболла, арҫынсем вара футболла вылярӗҫ. Тухтӑрсем чӑн-чӑн спортсменсем пекех мечӗк тапаҫҫӗ. Футбола вылякансем вӑйӑ пуҫлансанах хӗрсе кайрӗҫ. 10 минут мечӗк тапнӑ хыҫҫӑн стоматологсен командин вратарӗ урине амантать. Ура айккине лекарӗ те этот голеностоп повредил. Поле лайӑх, но мӗн каламалла кунта? Кашни кун выляс пулать, чтобы хӑнӑхмашкӑн. И ку кун пек хитре вырӑн туни питӗ лайӑх паян. И малашне кунта килсе выляса пӗр-пӗринпе мӗн товарищеский встречӑсем ирттерме пултаратпӑр спокойно. Ну и врач, ну и врачсем хӑйсем тоже кӑтартмалла, что спортпа заниматься тумалла тесе физкультурӑпа тесе. И паянхи мероприяти как раз кӑтартать, что врачсем пуҫтарӗҫ и пӗтӗм халӑх республикире пулмалла. Пӑтӑрмах сиксе тухнӑ пулсан та ӑмӑртусем малалла тӑсӑлчӗҫ. Шупашкарти пӗрремӗш номерлӗ клиника больницин картишӗнче халӗ те савӑнӑҫлӑ шав тӑрать. Спорт лаптӑкне уҫма килнӗ хӑнасем пурте тренажерсем ҫинче хусканусем туса пӑхрӗҫ. Уява килнӗ ачасем те вӗсене сырса илме ӗлкӗрчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Евгений Анисимов.